Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr ngaeq-eu dawq Miqyaer-euq yaerdawq naeq-aer bitsaq-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 63 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Muiq-eu saflar taef-aer daef-eu jeq bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Shiqshaq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-euq dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-euq dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui-euq dawq khawf khoerlof-aer dur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq-euq khoertav aqdui khawf Yeqsur lof-aer pyeufluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae ngaeq-euq dawq-aq, awqngaef maqngeur-a. Nawr garkawv heu-anr siqnya nar-aq, nawr dawq ngaeq-eu gar yanr-awr aryaer taqhuiq-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, dawq-aq mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur-aq, dawq ngaeq-eu paw aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf dawq nae nargawr lavsav-euq mae. Dawq nae guiqlanq bif-euq mae. Hawr-eu dawq nae daefzir-anr lavpar-euq mae. Tiqnan keuvle ngae, Paqliqsaer deuq lofpir-eu kuirlaf deuq-anr Yeqsur-anr binyaef ir-eu laer khaerghae-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur jawr-eu gar irkeuv ngae, Yeqsur dawqmaeq maeqluf-eu gar yamawr-awr, aqyawf maeq-eu gar narhaq-euq mae. Yorhaq deuvma 7 deuvzaq 32 hawr-eu deuvzaq 45-anr nae 46. Yeqsur dawqmaeq maeq ghaq-euq nar-aq, aqyawfmaf Yeqsur-anr maqnyaef-aq. Khoernar-aq, aqyawfmaf ghofler-euq nar-aq, pirma deuq narhaq-euq mae. Aqyawf aqgar jawr-a. Yorhaq deuvma 7 deuvzaq 45-anr nae 46. Lofpir-eu kuirlaf khoerdeuq aernaeq-eu, Tsawrhaq heughaq lof-aer tiqghaq-iq maqmaeq haw-aq. Yorhaq deuvma 7 deuvzaq 45-anr nae 46. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shaqdui dui-eu dawq ngaeq-euq maqngeur-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq baoq hawr-eu aqyawf-euq saflar-euq daef-eu jeq bif-eu dawq baqdanae mae. Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 63, Lurkaf deuvma 4 deuvzaq 32. Yeqsur-euq dawq-aq, nuima cawqpav-euq tsawrhaq-anr lavsav-awr, naef yawjawf-anr taedov-eu uqtaf, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-eu mae. Lurkaf deuvma 4 deuvzaq 18-anr nae 19, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 43-anr nae 44. Aqyawf nae ngaeq-euq dawq-anr mq khawf narhaq-eu mae. Aqda Miqyaer aqyawf-euq tersar-anr narhaq-eu mae. Yorhaq deuvma 12 deuvzaq 28. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq lafkhoer aqdui khawf khoerlof-aer ghae-eu daefzir za-euq ma. Aqdui nae jan-eu lafkhoer nae ngaeq-euq dawq khoer-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq bif-eu dawq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu dawq pawnae lavsav-eu jeq, ghaq bif-eu jeq, garma sheuqghae-eu jeq, hawr-eu guiqlanq keuvle-eu mae. Teubaqda mirnae, nawr yanr yanr-aer yangaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq, guiqlanq hawr-eu jan-eu jeq taef-aer ngaeq-awq. Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq ghaq zmq-eu tsawrhaq lof-aer ngaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur nae Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 37 lafkhoer aertaq-euq dawq-anr sharnoeq sharnoeq-aer ngaeq-awq. Heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae nawr-aq tsaq-awr dawr-eu nga laer bidar-awr, nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae nawr-aq yawlaeq nga laer yabi dar taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq ngamaf-anr lavsav-awr, ngamaf-anr jan-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq bibyan naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu dawq-aq, kharngeur ngeur-eu dawq taef maqngeur. Aerkhawf, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeufma. Khoer-aq, mirtsaq khoertav lavsav-eu jeq, ghaq bif-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq hawr-eu guiqlanq bi keuvle-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq-eu dawq-aq, aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui ngaeq-eu dawq aqdui yayanr-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer ngaeq-awr nae, Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer taef-aer noeq-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui nae ngaeq-euq dawq khoer pyeuflar-eu mae laer aertaq-euq mae. Dawq-aq baoq anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui khar noeq khar lov lar-eu lof-aer aqdui maqya ngaeq-a. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer tsaqni ya ngaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, khoer-aq, lavsav-eu jeq, ghaq bif-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq bif-eu dawq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.